Wĩw'a ata mũndũ wakwa wĩ vala wĩ? Nĩ wĩkwatyo wakwa kana wĩ fiti na karibu katika channel kĩno wendete kabisa cha Cambodia TV, ĩla nasyaa ngwatanĩo ndaya, na ningĩ kwĩthĩa twĩ ready kũ support kĩla ũmwe witũ ĩla wendee kwĩka moseo. Nĩkyo ndeke ya mũthanga ũnamine kwĩka mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na nambĩte kũendeea na story ĩĩ, wetha nĩyo ĩvinda yaku ya mbee kũtembelea Cambodia TV, osa sekundi yaku ĩmwe, subscribe, nũndũ ngwĩa ona subscription no free, ona ndũtilawa ona sumunĩ, lakini ũkethĩawa wĩ ũmwe wa ala ma mbee kũkwata story ĩla tũkethĩa tũpost vaa katika channel kĩno cha Cambodia TV. Ĩko mũthenyanĩ wa ĩyoo, mũsanii wa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Ngai kuma ĩlembetanĩ ĩno itũ Ũkamba, jamaa ũũ nĩ superstar kabisa, na etawa Ndeke ya Mũthanga, nũnaminie kũelesya kana we ndakethĩa aimina kũvika kĩathĩnĩ kya Kamba Festival, kĩla kĩkethĩwa matukũ 10, mwei ũũ wa katano, mwakanĩ wa 2025. Na Ndeke nũnaminie kwĩkĩthya story ii kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa Facebook, ĩla ambapo nũĩsĩ ve mashambiki manamina kwasya nĩmo make sure kana Nicholas Kioko na Rick B nĩmakũ negotiate namo methe ma make sure kana Ndeke akavika kyathĩnĩ kĩ. Lakini wonekana bidii yoo na kũlingana na ũla ũndũ manaendeea kũatĩĩa story ĩsu, wetha meneka o tũvaka langi. Nũndũ story ĩsu bado nĩmaminie kũmĩpost katika channel kĩ, kĩla majamaa fulani maminie kũ promise me kyathĩnĩ kya Mister West vaa Matu. Na masya makatĩĩa na maka make sure Ndeke ya Mũthanga akavika Kamba Festival. Lakini woneka, ome asu wetha meatũvaka langi. Nĩmana vitii yoo nĩnakwamie, na ndĩnathibitishwa, na ti ukweli kana Ndeke akaethĩwa kyathĩnĩ kya Kamba Festival. Nũndũ we Ndeke nũnaminie kuhakikisha kana mashambiki make we ndakethĩa kyathĩnĩ kĩu kya Kamba Festival kũpĩtĩla mũtandaonĩ wake wa Facebook, vala ũnaminie kũpost na asya, "Kujeni, walikuwa wanadhania kwamba this time nitakuja nikikaa hivi." So ve visa ĩla nĩtũmĩĩte vano, nĩyo ũpostĩte katika na kongela caption ĩsu ngũsomea. Kũu avanga mũke Kamba Festival, lakini andũ aingĩ nĩmanaekaa ata, nĩmanekwetye tũkavika adungĩte design ĩsu yake ũdungaa kĩkacha. Nũĩsĩ mwana ũsu nũĩtambũa kũwakilisha Kamba culture. Na avanga, "But nilikuwa nimejiandaa kwa design ingine, niwafurahishe mashabiki wangu juu munaniita stress remover." Avanga, this time round, ndanavangĩte kũlika ũla ũndũ walikĩte Kamba Festival ĩla yavĩtie. E na design ĩngĩ nzaũ ya kũlika nũndũ matukũ aa mashambiki nĩmaminĩte kũmũnenge ĩsyĩtwa ĩngĩ mpya ya stress remover. Na ningĩ aendeea kũvanga ata? "Sasa wakasema Ndeke akikuja kwa hii event atajulikana kwamba tulikuwa, but nashukuru Mungu kwa sababu mimi ni mwanzilishi wa hii festival. Kwa mara ya kwanza nikatrend, mara ya pili nikatrend, ya tatu nitatrend pia nikiwa kwangu nikilala na Magi wangu, sababu vyenye nafanyanga ni kuingia kwangu, vituko yangu, nafasi yangu, hakuna mmoja anayeweza. Aya, bye my fans, nawapenda sana. Sitakuwa festival this time. Osai ticket na amũtag Rick B TV." Kwoou nũminie kũvanga yu this time round we ndakethĩa na mũthenyanĩ ũsu wa Kamba Festival akethĩa atulĩte na family yake o kũũya mĩsyĩnĩ ate na mbwembwe, na ningĩ amina kuhakikisha nũndũ nowe stress remover wa Ũkamba, na nowe Ndeke ya Mũthanga, na nũndũ nowe ũkwanie, ve mũndũ ũngĩ wĩsa kwosa nafasi yake, mbwembwe syake, design syake ila ũmina, ila ũperformia nasyo, na maũndũ make ala ũkũnaa. Wĩona ata Ndeke ya Mũthanga no weka nesa ningĩ kũthuthya mashambiki make makavika katika Kamba Festival na mendee ũkosa ticket katika ticket yetu, na ningĩ no amina kũmũtag Rick B TV kwonekana ndena ũthũ na mũndũ. Ningĩ kĩ nokyo tũnasyaa twĩthĩe na ũmwe na twĩkaa kũya beef ĩtatũtethya ta Akamba. Tũendeea kũsupport kĩla ũmwe witũ o ĩla ũendee ũkũna atũa ndina mbingĩ, na ningĩ no ũkanenga mawoni maku vaaya katika comment section wetha wĩna ũndũ wa kũweta, na ningĩ ndũkolwe nĩ kũsubscribe na kũshare na jirani, na wĩmwĩa Cambodia TV nĩyo habari ya mtaa. Ndina mbingĩ, eka nĩyo sombala, twĩthĩane katika next video. Adios.